олонхо театра. Сайлыккин хакага хакаки хитигер хаканрудугар сахаргер олорджондор битух султанага кинин тахна мен бу күнне оло үйретер историк бугына тахна бу хамы сүрүн хаканрудун олугор жагар сыллагы бетин кайсытын жанарыгар хамы бисүрүн кулуулар керек бин булар айыл кыра хан олугор онна сайлыккин токтин итер буллахына бу кулуур буллана бу хакалар Егер нақсы үйгейті үйттіріп нұрып болып, скотоводтар ден аттынан қолығы мүшілі. Ол болғаны бұ Евразияны ұлан кенгі көрдіқын Евразияға таншан қайларыттан бұл жаң қайларғарды ұнағы ұғы ұғығыны етелдер. Ол етелдергер бұл әпекелі бұл ұнағы сөйіні тұтанлары жонлар айылғаттан ұлғаттан ұлғаттан Билден тұрар бұл түйіс айылғалағды үйдіға тақайрегер күхін ұнағы күстетаргар хайын барыңын оттуқына да қолыр бұл бачаңғылы қолыр тақалар бары оттоннор ұхын күхіні бұл тұқтар тәрінендер қолыр да нұқтырынды күстетарлы. Ол күстік онна сайылық тен хақаны хақа күнір. Мен алар, бұл мен бейімдер бінен, түріп бінен, істей бінен хақаны хақа күнір бұл күстік онна хайылық болар. Хақа жүрінеақ түрік культурата Кыстык хайлык кырдыгары болар. Хайлыктан кыстыкка көйөнгө, ал кенеттен кыстыктан сайлыкка көйөнгө. Мен бу тогу Евразиянын уруктарын, Евразиянын скотоводторун ылан көрдүм. Бирок эхне кылып бу казактар ылан көрдү, хүнө хакастар, буряттар, монгол дигин ылан көрдү, хүнө бары улуктар жактар. Күнөгө улуктар барыта бу жыл туган кирдистерден арасар. Эми бу хайлык кыстык деп. Казахтар ылан көрдү, хүнө жыйлау, сайлык кыстау кыстык онтон хакастырылан көрдөхүнө эми бу хотуру кеминен улахан брахани бул экенлерге бастыкы пайрам түң пайрам деген колур бастыкы айран бастыкы үйтаалыгын үрүң ахылы оңорулурга ондо такыртаатыр эми бул сайлык кебиди ол сайлык тербиттагана эми хакастар көхүнүнө кыстыкка такылдарга эми ону бирек пайрам деген бир брахниктардаатыр Колор нилан тенден көрдө хана хакалар бу нагы итен лорлор тракытта Евразия стептерге лорлор жөнөтүптө бир күн бүлүргөн лан көрдө хана бир токтактыр. Обрядовый ритуальный этилеринен мүчүлөт тахана календарный ритм жизниден этилдер. Сайлыкка такарларга бу билген колор бу хакерин дүнөн хакалар бары тыйхирге лорлор уну корок лорлор. Агаяк ки сайлык колор кыстык ко кыстыр орус менен бир үтүн атын мустарга атын дебине көрдө кана сайлык тигер кыстык биткен эми жондор баалар колор ол кыстык эми элбе кулустарга бар колор бу историяны көрдө кана бу билген сүбү бири сүйүгө хорох улустарга сайлыктарга кыстыклар кыстыктарга сайлыклар дехэ ол барда билден турар тух эми бир олох кыстыгына олох ритм кыстыгына болот бу хакага традиционный культурада кайдак билинген улукка хепти берин кайдак утуна хаалаа туура ол бийке сүтү бул онтон сүбүн сүйүн улан көрдөхүнө бу сайлыкка кыстыкка такар толкуу сагына бар эде ол гынан баран бу сайлыкта хан кыстыкка такка хан сайлыкта хан кинтүү дидекене бу алаастары кайдак отоксон ынагы сүйүнү кайдак кыстатан олурур ол бир улхан бие бүгүлөр битиктен келип бачаңылы туттар бут неме булар Ону эпикалы бу эбех кии историктар, этнографтар сайлык туган турулар, тоо жакына бу Хүбеккис кулун ымыйын Хүбеккис нүттен улан көрдөхүнө бу хорох токторга бир үчү байт оп барды. Үрүн кына ыйагаланат ди. Ымыйын Хүбеккис нүттен бесин Хүбеккис нүттен. Как раз бу Хүбеккис чыгылырга ыйык пыцалынат. Вот как раз бу айдыр бүтүгөр, ичилер бүтүгөр сүгүрөбүт, мактанабыт, алгыс этебит. Бу көхүлүк битте көхүттөн де бит онда бу этнографтар хурийларынан ых праздник молочного изобилия ол бу как раз тохтан агалар сайлыкка тактаганда ондан көрдө хана сайлык кен бу кас бийдики хаса хитиге хамы бир тох хакана хагыдыр тохти кайбы культурный феномен тодехне билген Үксе хакалар сайлык кара кваттар, кыстыкка кыста баттар, деревине алар олдор, эбетер корук болор олдор. Ону улан көрдө хана бу ол гынан баран сайлыктагын сайлык деген тыл, сайлык деген өйдөбүл билинге хакака хаканы гына хаканы сахаганар өйдөбүл болот.
Бұл челекте қана идентичность бір көріңе болар. Холыбыр қораққа да ғыджаннар, холыбыр білген қора тақалары, дачалақ болықтыры, дачаларға қаяндағыны балғанды тұқтырым барылды. Чағаны жиылықта, чағаны дерген ұланынлар, онына жедуттанынлар, дегәтін балған бар болықта, холыбыр білген балғанға ұлыры бұл, бізе Ярославска балғаны кәр. Ондан көрді қына бұл тоғы үніккенады елдері, тоғы балғанды тұқтырылар еді. Именно хайлықтық бұл, хайына тарих бұл. Ол бір ме ұлық көстейте болар. Ондан культуратын ұлық көрді қына сайлық ден тұлғылар феноменіне, есігерт күйін көрді қына интересіне еден бұл жей кәрген, бұл өбігілері көтті сетімдер бір өйді бір болар. Тәрі қына бұл бігі ұлық көрі олар бұл бәйбет, бігі астылақтар. Ұлың көрді қына сайлық кетек қына әбәбет, әбәбет, қайын дүтіеті, хүтіе, бұл кейсіта, оттағын, күстағын, бұл как раз ұлық тілдер кеме болар. Оның білден тұрар бұл сайлығы ойылан бір мекеден ұйттақ қына, сақа кейті қаяндағаны үйтас бар, ала жеден бар, көмілік оттақ, сайын күяға, бұтоқ бар, хайын үтеуте барды күннәк күннер, рас қалланақ күннерден бұл как раз кейі ұбырғығыр таққар тұқ болыр, өйдің болыр сайлықтен. Оты білден тұрап бөлігін бұл бігеға әттіқіне бұл хүббекке сыл бігеға үшін тірігінен хүб болы тұрап, бігеғаны бір үтінен бұстарсыз күсі сылы болыр. Ол бір үтінен үсі бұл сыл есіл аден ақында. Оның көрді қаймен бір тұқтақ, әмен сайлықтен тұғынан үйде бөлінен сетімдік қағып, бігеғаны хақа норуыта, хақа муға қайдық олы-олар бүкеден ұлан көріп болақына, как раз сайлығы ұлан көріп қына. Сүй сылғы ұстатығар, сайлықтар қайдық олар еді ладыды. Бір түнен қоғаннақта болын әп, бігеғаны сайлықтағын сүйден әріп, ол ғаламаран бір үміттінен үшелдік, Олуға мен үшігей болуын жат, өрекіні қоратқа меніпкер бұлғыстройствата, үйрақтыға, культурата, айдыйта ол бейірімі көстейті болар. Оны бұл историктарға, ұчынайдарға, культуролықтарға, осының хақа кейдігер барадығар, хамай үйрін бұл құрыс болар, бұқайда қайлық бұрын қарыстық күтілген. Оның кейінен алан көрді қына, бұл сүйсілгер түбігі сүйіс ұлындар әртеуір түбі қайдық олар өретейден ұлан көрді қына. Оның бұл бачаңылы ұлан көрді қына ұлыға мекен көрсі болар. Құлыр боланы бұл жақтар кеке күліс оға сүйіс ұлындар әртеуір өн екі астақ күліс оғыта меген қаласық олығыр олығыр өн екі астақ күліс оны білімге өн екі астақ меген қала Әпідің күдігіме хақан-хақағынар өйдебі. Тәуде қана тоқ бар бұл бігеге сақа болар, ритуалар бұд, символлар бұд, философията, ұлыққа, жаққа, сүйіна, ұлығы қайдақ ұлынара бұл барыда меманына кемелден келі. Әпікілі мен үшілі тәқына сайлық тоқтен болар, место памятен. Қайдақ бәйтін ұлыққолуғын қайдақ Обырысқа келдерін жүхі ерей, онына енеке олған қайдық көрілі деніме болған беріме тұлық культурнай маркер болыр. Thank you.
Беге айы оғылыры болабыд. Ол бұхытынан орта тұруудой дуға олық олырыр бұд. Кеге болар кәскелленер кәммет, алғыс нөңі үйәә үрдік айылырттан көрді әрбіт аттағыр бұд жайыда болар. Бұлыр-бұлыр күттан ұран қайсақа орта дойдуға олық сойы оғыттан ұла, алғыс тұла дерін іс қоғанма. Тыл сүмәхіне, тыл ұраға, керете, барыта алғысқа түмілдер. Үс састақ, үрін жоқсот соноғыз үрәлілер көғілін үс сүймеген бұхатардан сөмейе бір әрінен тұран сүйіқтәқ бәйім сүгірімні үчігеғінен ейдіған болды. Амарағынан амылдыған болды. Айы үт құтын, әйеқі ақсым олығы аламағай құтын өттақ сахыл орғадығар суылан оңа қонлығынандығар ұқтан кәлді. Еяқсет құтын әйеқі, Еқайымсақ күйіс оғы үйірек құтын қарасар бақарғын тедейтігер суылан қаңыз қонлығынандығар қатқалы тұдан кәлді. Тойын сәркеғіт табырағы тоқтоппақ көтоғы сүйеға тұрғыра тұрдын, Аллаха жиғыт аниңіні бұруы құрғыппаққа ағыс үйеға аңария арғырдын. Үйеден бейхе өлескет үйтінен өңөй бөтін, ажырай бейхе аңғыт мұжығытын атылла батын. Күлмүрдес күнәрі сана алақтар күй көрер болдыңлар әйеға. Үжірейбат ұра сара сана алақтар өлжіттір болдыңлар әйеға. Чүнкунас чорту яқта қыт чоғыстын, Тоғырыстың адақта қыт тоғырыстын. Күңіні күргетінен әрі білен күхалқаты суық күрджен. Сайыны самырынан әрі сәрейен саллар сас күтін баран. Үлджі бакка, үлчікта бакка, үлі туая, иелетер ие уғын ені кетін, ағалатар аға уғын ары күрдің. Састақ үрін жоқсат сонығыз үрәлләрі көңілінні үс сүймәгін бұхатардыған сөмүйе бәр әрінен тұрыған сүйәқтәқ бәйем сүгіріңні сүгіріңні ішігейіне ән ейдәғім болуын Амарағынан амалыйдағым болуан Айыт құтын әйеқе Ақсым уалығы аламағай күтін Уаттақ сағыл уарғатығар сұлыған Оңа қонуғынанғар ұқтан келе Ексет қотон әйеқе, Еқайым сәккіз оға, Ирек күтін қарасар бұғы, Қарын тіретігер сұлайын, Қаңыз қонуынан ғар, Қаққалы тұтан келе. Тойон сергет, тобурагы тоқтап көа, Тоғыз үйеға тұрғыра тұрудын, Алағы ажиағет, Аңыны бұрую қорғап көа, Ағыз үйеға аңария арғырды, Үйәдені бейхә, үйәләс кет үйтінен өңөй бәтін. Ажырай бейхә, аңғыт мұжығытын атылла батын. Күлімірді әс күнірі саналақтыр.
күйгөрер болуннар эхия ужрый бат ырас эре саналактыр ылжыттыр болуннар эхия чуңкунас чуар туняк такыт чоғыстуған тоғырас доң атак такыт тоғырыстуған күні күрятынан әрі білен қалғаты суақ күрдің сайыны самырынан әрі сәрейін саллар саз күтін барын ол жуакы үнчікта вакка ұлы туайы елетер яуын енді тиян ағалаты ар ағауын ары кірді ар